taisak ding maw le. Khai le, tuni khangnote in ah nasia takin ah hun khat hong piak uh tak ciangin ah, ka lungsim sungah Satan gam bangzah kisia ding hiam ci-in ah, i Pasian bangzah tan lungdam ding hiam ci-in ah khatna ngaihsun khol ing. Nasem mi kihi phot ahih manin ah, no tawh kalkim in ah, no service hong pai man thei lo ka hih manin ah, hun nangawn zong ka tan ding zong ngaihsut in zong ka nei khol loh banah, bangci dia, ken um khol lo hi mah leng, hun hong zang in cih aw ka zak tak ciangin ah, a kisam ahih leh gentehna in ah, Pasian ading ahih leh keima lam panin ah cin lohna le kisapnate thutuam Pasian ading limlim in ah, hong kiseh bangbang pen, hangsan tak le, bangci dia gualzo taka a kizosa ing. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih hun hong kigen ni a kipatin ah ka nasepna zong ihmut zong hong khamsak lo liangin, Pasian nasep ding i cih pen tawl zong kul a, ngaihsut zong kul a, mawk om maimai theih zong hi lo ahih manin ah, Pasian ading, mite adingin, a mawkna maimai khawng a, Pasian thu gen ding zong, ki-ut lo ahih manin ah, bangzah takin ah Pasian adingin ah, pawlpi adingin, Khazih gam adingin, Pentecostal-te adingin ah, tuni a ka hun ngahna hang bang phattuam nam ding hiam ci-in ah, ka sun mang ka zan mangin ah ihmu thei lo hi ing. Pasian hopihna tampi tak za ci ding maw, ken Pasian hopih ci ding maw, tua pen Pasian kiangah nasia takin ah ka ki-apna hi. Ahih leh tuni in ah, i pawlpi a thian i, ci niam, i eima i omzia Pasian tawh i kithuahnate ka et in ah, khatvei Kana mopawi sungah, tua lenggah tui, lenggah pen kihawm zihziah in ah, mite in ah ne ziahziah in ah, a hiang mi tam lua mahmah ahih manin ah lenggah tui hong bei hi. Tua tak ciangin ah Jesu nu Mary lunghimawh, Jesu aw, lenggah tui bei ta hi, mi tampi tak om lai hi, bang cih ding i hiam hihte ading, ngaihsun in ci-in ah Jesu a nu in ah thu pia hi. Jesu in lunghimawh kei in, a hun a tun ciangin ah hong om ding hi ci-in dawng a. Tua ahih mah bangin ah tua lenggah tui a bei zenzen hangin ah Jesu in ah manlang takin ah tui belpi khat hong koih unla, a sungah tui hong thun unla, a dimin hong koih un ci-in ah, sawl in ah mite khempeuh, mite in ah tua tui bung pia in koih in ah tui thun a, Jesu in ah thu a piak tak ciangin ah, hih tuisik pen lenggah tui bang khum ci. Halleluiah. A masa sang khum zaw ci. Halleluiah. Nasia lua hi, a masa sang khum zaw ci hi. Tuni in ah khangnote kong et ciang ka kha muang mahmah hi. Kong phat khelh khak ding zong ka lau a, bang hang hiam cih leh, tuni in ah tawmkhat i background ahi tuan loh hangin ah, i pawlpi i din tungin ah, bangci dia, bangmah lo tawh kiding phot ahih manin ah, ko khawng mah, zum zong khual lo in ah, Pasian ading mite in bangbang a gen zong ci kipumpiak in ah hih gawp mai e maw. A masa pha rawng bel ko pawl San, Nu San Cingte pawl maw. In ah nasia takin ah vik to lel. Ahi hang tuni in ah ci le sa pan kiphatna ahi lo in ah Thangno pen, hiah Pa Thangno pen telsiam taktak leng Pa Thangno zong i pawlpi ading Pasian adingin ma a panna le a kipiakna pen bangmah tawh teh theih ding hi lo hi. Tuni in ah phattak cing mawh lo hi. Tuni ciang dongin ah papi zi tun ta bang nih nei ei ve. A hun khempeuh pia veve in ah hih zah dong a kipia Thangno bang ka muh ciangin ah tuni in ah, pakta mahmah ing. Ka cih mah bangin ah, i kipat tungin ah, bangci dia, khat le khat, i ki-et ciangin ah, i mai zong zum phial ding e, bang hang hiam cih leh leitung a chia ni tawh en leng maw, bangci dia, kihim pat gawp lel, ahi hang upna kinei tiuteu hi. Upna kinei hi. hong tun nai lo hang hun khat ciangin ah i pawlpi pen Pasian in music siamte, la siamte Pasian hong puak ding a, nasia mahmah na khangto ding a ci-in ah vision pen a kikhawl lo hi. Tua mah bang Pasian thupha tawh tu-in ah music-te zong kong pakta lel a, khangnote na kipiakna uh thupi ka sa a, kong zahtak lel a, ka kha muang mahmah in ah khat veivei kong kikhop loh hang lungsim sia le ngaihsutna a tuampi nong neih het loh ding uh. Bang hang hiam cih leh Sia Vai, Pa Vai Dal in ah gospel pai in ah deihtak a lampihpih in a rivai ciah mah ihmu ziau lel e ve. Pa Dal bang a ihmu ne ciah mah a nuam lua e cih dan hi na, tua dan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nakpi takin hong pakta ing, khangnote aw, Pasian na itna uh le Pasian na deihna uh pen Pasian hong tel ding hi cih tua thu masa, thu tom la khatin ci ni in. Tampi lua zong tua zahpi in a gen dingin zong kiging tuan sam khang in a, iang hih hun ka ngah tak ciangin ah keima sungah Pasian kiangah thu zong ka ngen a, tuni in kei thugen siam mi zong hi lo hing, leitung pilna a nei mi zong hi lo hing, mite muan mi zong hi lo hing, Topa, ahi zongin ah nang pen a thahat a lian mahmah na hi ciang, nang letna nang hoihna gen ding pen kei lau lo hing. Kei patau lo hing. Nang nasep theihna gente pen ken nuamsa lua ing. Kei pen gina lo hing, ahi hang nang pen a thahat hih theih lo a nei lo Pasian na hih man nang thugen ding pen kei lawp lua ing ci-in ah thu ka ngen zel a, thugen ding pen hong kilaih laih zel in ah, ahi zongin ah tuni a tawpna taktak thukhupna hong nei zo ta ing in. Tuni a dinga i Lai Siangtho deih pen dena upapa Biaksang maw, khangno makaipa. ZPC kum bangzah hiam sungah ka kikhop ngei lo bel hun hong pia nun ci kei ding ah, Sangbawi bang president hong kah ciang bel hun a kizang pah ahi ve. Cih bel bang ci gen dih ah, ciamnuih bawlna maw, tua bel Pasian a ding hong kipiak loh zong khasia het keng, hong kipiak zong nuam luat dih kei, Pasian a ding pen i genkhelh ding pen tua zahpi in ah lauhuai zaw maw, Pasian thu i cih pen mite a ding, ei a ding hiat lo in ah, tuni in ah i gen ding thu pen sawltak Paul in ah kei ka hih leh tu laitakin si leng kei a ding phattuam, hoih zaw hi ci ve. Bang a deihna. Ahi hang ka nuntak laina in ah mi khat le nih teitei in phattuamna a ngah theihna dingin sih ding le nuntak ding pen ken teel theih tuan ka nei kei, a piang bangbang a cih bangin ah, tuni in ah Lai Siangtho ding pen Mate a lian 6 a neu 33 hi ei. Biaksanga pen Mate a lian 6 a neu 12, 13 maw. Biaksanga tawh sim vet ni ei. Tuni amah zong short speech ahih ciangin ah tom cihtakin tom mahmah ahih ciang simsak kik ni ei. Khemna hong thuaksak kei in, gilopa kiang pan hong honkhia in, ci hi lo hiam e te Biaksanga. Kei a pen Pasian gam le a dikna zong masa un, na zon uh leh tua nate khempeuh hong piak thuah ding hi, ci. A dang zong sim nawn sese kei ni in ah, tua kammal tawh i gen nop bangbang cih ahi hang thusia gen sawm het khang in ah, tua tawh kitungtawn ah keima lungsim sungah hong om bangin ah i gen ding a. Tuni khangno hun, khangno ni ahih mah bangin ah khangnote a ding gen siam zaw deuh leng zong a hoih ding hi. Leitung i nuntakna sungah i zon ding pen, i kisap pen khat le khat kidong leng kibang lo ding hi, i gen nop dan. Ahi hang a kidong lo, a kidong ding hi lo ahih manin ah tuni in ah kei kong gen dan in ah tuni in ah a pai ding hi phot ahih manin ah. Tua ahih manin ah i kisap bang hiam ci in ah leitung tawh en leng leitung nate lam sang gen ni ci leng gen zawh ding hi lo a. Ahi zongin ah i kisap penpen i theih loh hangin ah bang hiam cih leh born again hi. Halleluiah. Tuni in ah i kisap taktak pen gupkhiatna hi. Suahkikna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah khangno tam ahih manin ah tawmvei hih tawh kisai in ah i kitangsap mahmah mihing khat in ah a loh theih loh bang hiam cih leh born again. Pasian gam le a dikna zong masa un cih tawh ahih manin ah hih tawm i gen nuam a. Tuni in ah khangnote na ngai un. Tu laitakin ah kei hong en pak leu cin no mai-ah hong ding phot ka hih manin ah, keima mihing hihna hong en leu cin ka tun ka sanna, keima zia le tong, ka pilna, ka siamna, ka lim le ka vangte pen hong thei ding hi uh teh. Kei kigolsak thei tuam lo hing. Kei sep theihna tantan pen om hi. Ahi hang tunin bangbang hi ta leh, tunin ah keima dinmun ah ka pil lohna thu tuam, keima cin lohna thu tuam ahi zongin ah bangbang hi leitungah lauh khat bek ka nei kei. Halleluiah. Amen na ci ve ua. Lawp tuak kei si uh teh. Na ci vo. Khangnote, bang hanga lauh nei lo ka hiam cih pen denteh hong gen ding hing. Tua ahih manin ah tunin ah mite lakah zong ka maizum bek lo hi. Halleluiah. Mangkang mangvomte kiang ka pai a, koikoi a company a bangbang ka pai a, na ka sem zongin ah a tawpna taktak ah keima pumpi a dingin ah mite simmawhna le mite neu etna hong om taktak leh, I don't care. Nui kei vo. Tuni thutak mah tawh gen ding hi. Lau vet lo hi. Halleluiah. Lau vet lo hi na kici vo. Nga. Tua ka cihnopna ah tunin ah kiphasak ing, mite kihta keng ci hi lo maw? Khat veivei mihing nuntakna ah na gelsiam kei uh leh no nuntakna kamsia ding. Laulau, nang le nang kihawmthawh, hih leitung omzia tel lo, mihing hihna tel lo, leitung paizia tel lo, nuntakna zia na theih kei leh, na khatman siam kei leh, na gelsiam kei leh, nang le nangin na nuntakna na hamsia dinga, na guallel dinga, mite nuihsan in om ding hi. Tua ahih manin ah tunin ah bang ka gen nopna hiam cih leh, hih leitungah kei dinmun ah bangbang a om phial zongin ah, hih leitungah ka nuntakna pen Pasian in ah kei pen mihing khat a manpha mahmah ding hong bawl ka hih manin. Halleluiah. Ama mi le sa, ama a taktak hong bawl ka hih manin ah, kei hih leitung hong simmawh thei ding om lo, hong bawlsia thei ding om lo, ka nuntakna pen hong khaktan thei ding om lo ci-in ah, tuni-in ah nakpi takin ah leitungah koikoi om leng ka gualzawhna le ka thahatna hi. Tua ahih manin ah tua a om theih nading bang kisam? Born again. Pianthakna i neih kul hi ve. Sawltak Paul in bang ci, a nung ciangah hong tung ding vangliatna, den ciangah ka ngah ding, den ciangah ka omna ding ka ngaihsut ciang, tu laitaka ka gentheihnate, mede, tu laitaka ka zawnkhalnate, tu laitaka mite hong muhnate, mite hong ngaihsutnate ngaihsut tham ka na kei ci. Mosi in zong ci. A nung ciangah hong tung ding vangliatna ka ngaihsut ciang ci ahih manin ah, tuni-in ah eite leitung mi, tu laitakin leitung mi bang i om a, tu laitakin khat le khat i kisitsanna, i kihona, i kihoihona, i kisiathona a tuamtuam a om zilzul a, a om biakbuak a, ahi hang tuate khempeuh pen never mind, bangmah lo mai. Dentak ciangin ah i tunna ding a mun, i gualzawhna ding pen tuni-in ah i theih kei leh i nuntakna in ah hamsia ding hi ci. Tua ahih manin ah, tua ahih leh mawk nuntak maimai cih pen mihing om thei lo ding hi. Maw? Om melmang, ngaihsutna nei lo, ngimna nei lo, ahih kei leh bangci dia den cianga ding ngaihsun lo cia om pekpak i om khak leh tua pen i nuntakna in ah a mi bang lo maw? Tua ahih manin ah hih lai mun santakah i zon ding pen bang a hiam cih leh Pasian gam hi a. Tua ahih manin ah Pasian gam om hi cih kitel ta hi ve. Maw? Pasian om hi, a gam om hi. Pasian gam le a dikna zong masa un. Na zon uh leh tua nate hong kipiak thuah ding hi ci ahih manin ah, tua ahih manin ah Pasian gam om hi cih ngaihsun pha ding hi hang. Pasian gam lo zong om cihna hi pah hi ve. Tua ahih leh tuni-in ah Pasian pen ei khangnote aw, zon cih tak mah i zon ding hi. Maw, na ngai vo khangnote. Tua ahih manin ah tuni-in ah born again, Pasian tawh na kimuh loh a phamawh hi. Halleluiah. Pasian pen na tel loh a phamawh hi. Pasian in ah nang hong itna pen nang na tel loh a phamawh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian zong taktak ding hi hang. Born again suak kik Pasian tawh i kimu taktak nai hiam? Bangzah takin Pasian kiangah na muanna, na theihna, na upna bangtan pha hiam cin tunin nang le nang na kingaihsun inla, na kisitsi inla, a mawkna maiman ciah lo ding hiang. Tunin kei a kisam lai zek mah hi nge i cih leh i siate, i muante kiangah counseling khawng dong ding, kha thu, taksa thu, thu ngetsak ding. Ai kei leh kician nai keng cinah i khangno bawah tawm khat gen leng, kei zong khangno mi khat ka hih maninah ka khangno lai-in ka pianthak tung, kei a piangthak maw le, a kui ci dan ka le cinah ei le ei kitel lo maw? No zong tua ci ding hi uh teh. Tua ahih maninah tuninah kitel nai lo a i omnate tuninah khatvei en kik ding hanga lungngai kik ding hiang. Tawm khat khangno hun ahih maninah a etteh theih nop zaw deuh dinginah leitung ci le sa tawh tawm khat i gen beh, i genteh dinga. Lai Siangtho sungah note pung unla, tampi pha unla, thupha sang un, zipi unla, tanu tapa nei un, ci ei ve. Maw? Tampi tak pha un, nuamsa un, gualzo unla, thahat unla, zipi un ci. Tua ahih maninah tua tampi i phak theihna ding, nop i sak theihna ding, i lawhcinna ding, i gualzawhna ding bang kisam? Zi a kisam ahi ve le. Siang gen leng. Tun ci le sa lam tawh i manawh vive phot ahi te maw? Tua tawh gen leng na lungsim uh lut pian nin um zaw lel ing. Tua ahih maninah tua tampi phak theihna ding a masa penpen inah zi i zon kul ahi ve. Pasal i zon kul ahi ve. Tua zi le pasal i neih kei le bangci tam theih ding mah tawh. Numei le pasal omkhawm ding, Pasian thupha ngah ding cih pen Pasian ahi hong gelsa i ciah tua bangmah. Tua zi i zon theihna dinginah nambat khatna bang kisam? Tampi tak kisam ahi ve. I pumpi, i taksa pen a limcip zek pian mah i bawl kul ahi ve maw? Siang gen leng. Ap ningneng khawng le uih litlit khawng a i koih pian mawk le bel, nungakten bel, hi bel, hi sei o tawh ci lel ding e. Piang lo ding, khantawna ding, lumkhawm zo lo ding maw, a kam uih lo ding e, cih nengneng e. Tampi tak reject pah ding e. Tua nambat khatna nungakte zong pasalte na hong deih theihna dingin tawmkhat na mai khawng uh bang nong zut pian mah kul e. Na hihna uh sang maw? Tawmkhat mah a limci zek mah a, nong pai dan khawng uh zong a sitai deuh pian mah nong pai uh a kul e. Ko pasalten tua hi kei leh hong deih lo dih ve. A man mah e. Tua ahih man nambat khatna ci le sa i pumpi mihing i hih manna hih pumpi pen i puah phot a kul e ve. A kimu thei i puah phot kul hi. Khangnote, tua bel kihilh kul kei. Ahi hang i samte kei bang tuni hun hong pia nei ciang ua ka buai hanga ka sam tawmkhat nidang sang hong hi pekpak zaw pian maw? Cih dan khat a hong kizem zek pian mah kei ve. Tua dan mah hi ve. Tua na ci le sa mah nungak tangvalten hong deih theihna dinginah i pumpi nambat khatna a kimu thei teng phek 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 sa maw? Siam. Hih ziahziah hi ve. Samphiang ziahziah, kap ziahziah, mut ziahziah. A man e. Tua khit tak ciangin ah nungakte ngaih theihna ding i pumpi a kimu thei teng i zawh khit ciang i lungsim khempeuh i piak kei leh amau zong thei veve. Nungak khat deih tak a lungsim takpi tawh i ngaih lian beh amau zong hong hehpih veve maw? Hong telsiam veve. Hong simmawh thei tuan lo e maw? Lungsim takpi hong ngaih theih theihna dingin ah i lungsim kingiamkhiat in ah, i mitha kipan i omdante khempeuh in ah teti va lak in ah, bangci dia amau i suai sawng muh theih theihna dinga, amau hong suai theih theihna dinga i lungtang khawng kingiamkhiat nginge in ah, Pa Mang Deih Mang tangval lai bang phawk liang. Siam luai amah maw? Ka phawk mahmah khat, ka tupa hi in ah Pa Gen pen pakta mahmah ka hi ve. Pa Gen pen citak ngiat i sum kempa pen. Zong a sihna peuhpeuh pen, a zawhna tantan bel pau bang, gen nangawn zong pau bang dia koih vet lo. Gen ciatciat lele. A Nu Dim hong ngaih lai lian bel, a Nu Dim la ngai zok thei lo. Aman deih taka Dalkhai le Zampi kikal tai sagih hi in ah nitak a va hawh in zan a ciah kik in, a ciah kik bek tham lo in a tun ciang a, a kong hu pan a Zampi lam ngaih in ah, aw ngai aw na sinlung thei khol thei hi leng maw. Sa ngaungau e. A guitar tawh aman lungsim takpi tawh a sak ahih ciang a, a ciamnuih bawl hi lo. Lungsim takpi mah tawh, itna takpi mah tawh a sak ahih ciang a, na peuhpeuh lungsim takpi tawh hih nak leh hong panpih om ngiat hi. Tua hong panpih bel kimu thei lo cia gen nai lo dia. Na hihna peuhpeuh ah maw, na lungsim na piak nak leh hong huh ding tam lua. Tua bel ka ciamnuih bawl nopna hi lo. Sa ngaungau ken zong ka tupa pa, ai la la, i tua ahih ciang a kideihsak veve maw. Hong sa in a Cing Dim na zat tuan lo ahih ciang a, a hiang zangkhawh ciang a min, gen hi lo dia maw, na lawmpa lungleng lua ba ding hi a di, a gen ciang a Nu Cing Dim zong bangci dia, ei itna hong nei cih hong kigen pen kiheh veve lo cih dan. Amah khatvei hong sa ne, khuazing a hong hawh sim a kuamah kitheisak vet lo. Zan a hong hawh kiau in ah, a Pa Gen a sak ngei teng mah bang hong sa ngaungau ahih ciang aman zai ciang a pheksa hi bel bangbang ahi zong in ah, a loh theih lo hi ei ci in ah hong kiho thei lian un ah. Tun Pasian thupha khainote khawng bang pen naupang, ei pai kha naupang hi in ah en bangci dia, i tu khat ahihna tawh bangci gen dia, amau thupitna zong kitel lo ci ni maw. In ah nasia mahmah. Pasian thupha tampi tak sang uh in ah i pawlpi a ding kizang thei man pakta mahmah ka hi ve. Tua ka gen nopna ah lungsim takpi mah tawh i ngaihte khawng lasa i hih ngaungau pen i ngaihte in zong sang theihna tua bang hi, tua tam gen leng i hun tam bei ding hi. Tua ahih manin ah nungak tangval zi le ta i kizon ciangin zong i taksa pumpi kizem hang a i kampau mukpau omdante khempeuh theihtawp a i bawl ciang tua teng tawh i kisan theih ciang i ki-it ciang nupa suakin kitengin mo kipi-in tanu tapa nei ziahziah. Halleluiah. Piang ziahziah lel hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i genteh nopna ah tua ci le sa tawh hi in a taktak zong ahih hang tuni in ah Sia Michael in ah a thugenna ka tamzak mahmah pen Pasian maipha zonna ah silh le ten sianthona cih pen hong tam gen mahmah in ah tua pen Pasian thupha hi. Tua ahih manin ah Pasian gam le a dikna zong in cihna tawh kizui in tuni in ah tua Pasian a gam i muh theihna dingin Pasian a diknate i theih theihna dingin Pasian tawh i kilawmtak a i kituah theihna dingin tuni in ah ei zong i pumpi khangnote a dingin a kimu thei, tu laitakin bangzah ta in ah Pasian na um a, na lam a, na kipia zongin ah na nikten puan silh in a piah kei leh ak keng phekphek hi lele. Bangzah takin na hun na pia, na gim a, nang le nang na neihsa na suk a, hi na kisa pikhia na kisa zo zongin ah mite mai-ah na lahkhiat, na puansilh, na sammet, na omnate khempeuh bang hang hiam cih leh mite a ding a kinungta hi ta hi ve. Ei a ding hi masa nawn lo, en bel ei le nei khin. Tua ahih manin ah tuni in ah silh le ten a kisam mahmah i Pasian biakpiakna zong Pasian in ah hong it theihna dingin, Pasian maipha muh theihna dingin, Pasian tawh i kizot theihna dingin khatna ah i taksa zong kisam mahmah hi. Tua ahih manin i taksa in ah Pasian i hong et theihna dingin ah i kizep i kipuah zek zong a kul mah hi. Tuni a kikhawm ding pai in ah, suit hoih penpen khawng tawh, "Aw Lalpa, aw Topa, na, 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 na," ci-a sa ngeungeu a, lungsim khempeuh tawh i lam ngeungeu pen Pasian in ah nakpi takin ah hoihsa ding hi, a taktakin. Tuni a i kizep theih tawp a kizem lungsim siangtho tawh Pasian biakpiakna lui-ah i lam ngeuhngeuh pen Pasian in ah tuang deih ding ahih manin ah Pasian in ah ama gam, ama mi, ama vankhua le tui i suah theihna dingin ah nambat khatna nihna i golh hang a thupi pen cih a masa cih zong hi tuan lo in ah i gen masakna i pumpi ci le sa khangno hun i hih manin ah i ci le sa i pumpi pen mi mai-ah tua pen nambat khat mahmah a i lahkhiat ding kisam mahmah ding hi. Tua manin i kizep i kipuahna in zong mite bek zong hi lo Pasian in ah etlawmsa lo ding ahih manin ah tua pen Pasian thupha tawh thu ciangciang i pawlpi sungah nungak tangvalte i kipiakkhiatna le i kizepnate le Pasian i zahtakna pen hoih mahmah in ah mailamah tua zong a hoih ding thupi mahmah hi. A nihna ah i lungsim pen min a thei lo ding i sak leh a masa in ah Pasian in ah na khempeuh vantung vannuai a sungah om khempeuh Pasian in thei lo nei lo. Misite lupna sung nangawnah na om zong, tuipi thuk sung pen nangawnah na om zong kong thei ci Pasian. Pasian mai-ah a ki-im khat zong om thei lo, a kisel khat zong om thei lo hi. Tua pen Pasian. Pasian bek tham lo zong tuni-in ah i khangluite in mi in mi lungsim thei, sa in sa lungsim thei ci. A man mai ve. Tua saikute khawng, tua thauhlanzite khawng nak i mit hah bek ang thei ziau. I omdan bek a nungak lawm kisawlte, na omdan thei ngong ngai keng a cih ziau dan a i omdan khempeuh kithei ziau ahih ciang a. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim pen min a thei lo ding i sak leh Pasian cih thadah min zong a nak theih lua hi. Tuni i omzia, i tatzia, i silh, i khuk sawm hang kikhu zo vet lo hi. Thopi nangawn in zong puak ci lai hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah i lungsim sungah Pasian a phat hang a taktak maw, a taktak lo, a nak kithei lua. I lungsim khempeuh pia maw pia lo, min zong thei leh Pasian thei ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim khempeuh sukkhia a, guh le tang pai let ci hi ve Kha Siangtho nasepna. Tua sawltak, Mosi in ah, hi lo, David in ah, Topa in ah ka kahkahna khitui thawl suang thunsak ci hi lo maw mene. Ai, tua a man bang ci, Topa aw, ka kahkahna in ka galte nai lua, ka galte kei hong simmawh, kei hong bawlsia ding nai lua, Topa kei hong huh in, Topa kei hong panpih in, kei hong ompih in ci-in ah sun tawh zan tawh kei mu thei kei ci-a mah kiko den, thu ngen den, kap den ahih manin ah Pasian in a hotkhiat ciang bang ci, Topa in ah ka kahna khitui thawl sungah hong thunsak in, tua khitui in ah Topa kiangah hong puak in, Topa in ah lungdamna hong pia hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim tawngah Pasian i phat ahih leh, i lungsim khempeuh i pia ahih leh Pasian hong thei hi. Mite zong et masak ding hi lo hi. Dena i gen bel leitung ahih manin ah mite muh dingah a kilawm zong i sawmna ding zong om hi. Ahi hang tuni-in ah Pasian phatna taktak ah na lungsim khempeuh Pasian gam vankhua le tui lungngai a, Pasian gam le mi, Pasian zong a, Pasian bia a, aw Topa ci-a Pasian mai-ah a ki-ap taktak na hih leh nang a dingin bangmah patauhna khat zong om lo ding a, Pasian in zong hong thei ding a, nang zong na lunghihmawhna ding om lo in ah, Pasian in ah nang pen a lamdang takin ah hong ciamteh ding a thupha hong pia ding hi. I lungsim khempeuh mah piak a kul hi, sanggamte. Leitungah Pasian thu lo na khempeuh pen luplup om hithiat, ngaihsutna neih lo cih mahmah tawh na kisem zo lo hi. Na neng khat i sep ding na lungtang i piak kul, i hun i piak kul, ngaihsut cih tak mah i ngaihsut kul hi. Ngaihsut lohna lawhcinna khat zong om lo hi. Tua zah bek ah i ngaihsut leh Pasian in zong i ngaihsutna tungtawn thupha hong pia. Halleluiah. Tuni-in ah khangnote aw, hong kingiamkhiat pau zong hi tuan lo in ah, tuni-in ah ko pen, ei bang pen tu laitak i cini ei mah dinmun tawh kizui in ah, hi cih phot ahih man no pen tu laitak tangzang zaw na hih man ah, no nong masuan ding uh pen i gam le i lei a dingin, mite a dingin ah tuni-in ah nasia taka nong kipiak mahmah uh a kul ding ahi hi. Kei zong kong kipiak a kul ding ahi hi. I vekpi in ah tuni-in ah Pasian i zong phasan ding a, Pasian lung i tuak matengin Pasian i biabia ding a, Pasian in ah tua hi leh nang le kei a dingin a gelsa leitungah thupha, lei thupha, van thupha om lua hi ve. I zon nak leh, ahi hang i zon kei leh tua in bel i ngah ding om lo ding hi. Tuni-in ah Pasian hong zang nuam mahmah, Pasian zat ding i ut mahmah. Pasian zat ding ut a i ki-ap kei leng zang lo ding e. Pasian zat ding i ut leh thu zong i nget kul, mite mai-ah upna, kipiakkhiatna tampi tak, mite mai tong khat beek a Pasian tawh a kimu thei lo i lungtang i dawh kul hi. Tua ahih man tuni-in ah siate a kipatin makai a kuamah khempeuh aw, kong muang mahmah hi. Tuni-in ah Pasian thupha tawh i gam a ding, Pasian gam a ding deihtaka i dinkhiatna ah, i sepkhiatna ah tu ciangciangin ah kei zong ka kha a muang a, ka lung a tai a. A hiang khat veivei kilungmuang lawkhial thei ci dih hiam, khat veivei kong muang lawkhial thei ci dih hiam, note phatna pen kei a ding hi lo ahih manin ah, tuni-in ah ei tek mah in ah Pasian i zon kul a, ei tek mah in ah Pasian mah i sukzek a kul ahi hi. Thu mah i nget kul a, Pasian mai mah i kidawh kul a, a gam le a cihtakna mah zon, cihtak mah i zon kul ahi hi. Tua Sailo te khawng a thugen uh na ngai le uh cin amah a tuamtuam hi na, a hiang a leitung ahih manin ah bahuh tuhtah lak ding om e maw? Upna guipi a tuamtuamte bel thih lo dingin ah, amau i Pasian a kidawh a zonna uh pen tuni ciang dong kum 40 hi in ah Pasian zang lai in ah, la siam mahmah in Pasian teel tinten in leitung na khempeuh sang in ah Pasian teel zaw cih khawng thupi mahmah hi. A mang thugen khat tuni khangnote a dingin no zong thei nu cin a hiang hoih ka sak mahmah khat bang hiam cih leh, khangnote aw, Pasian maipha zongzong ding hiang, Pasian phatphat ding hiang, Pasian a ding kipiapia ding hiang, i khangno lai-in phatphat ding hang a, i upat ciang, i teek ciang, i tha a hat nawn loh ciang thupha san cihtakin i sang ding ci. Halleluiah! Hih i telsiam leh tuni-in ah thupha ngah ding hiang. Tuni-in na khangno lai-in Pasian min na phatnate, na kipiakkhiatnate, na sepkhiatnate lungkim ken. Tu laitakin ah ka ngah kei, kei a kipia pen, kei a semkhia pen, kei a gim pen, kei a tawl pen, a hiang hamphatna bangmah om tuan kei ci-in ah ngaihsun uh teh ci hi lo in ah, ngaihsun ding hi lo hi. Tu laitakin na gim a, na tawl a, Pasian a na kizat thei leh na ngah nai loh hang. Sawltak Paul in, tu laitaka a den cia ka ngah ding vangliatnate ka ngaihsut ciang mate, tu laitaka ka thuak gimnate thuak tham ka sak hi. Halleluiah! Tua bang lungsim i neih kei leh Pasian na kisem zo lo ding a, Pasian tawh senpi lo ding hi. Sawt ta ia, nai en nawh siu cia. Nai 8 le minute 50 hi in ah, khat veivei hun nong piak sunsun uh. Ahi zongin ah cia, lawptaka thangah le thangah lo thu tuam ci ni. Kei lamsang pana deihtak mah hong kisungkhia hi zaw ing ei. Tua ahih manin ah Pasian maipha mah i zon a kul ahi. Jacob in vantung mite cih tel maw? Zana vantung mite in Jacob buan ahi ve. Hih pen lei le vana a lian mahmah Pasian sawltak, Pasian Kha Siangtho. Ahih manin ah hih pa pen khah lo ding hing, hih pa pen deihtakin a lenkipin, hih pa pen ken zo leng leitungah ken thupha ka ngah ding a, bangmah kei a dingin patau om lo ding hi ci-in ah, tua vantung mi a buan pen zan thapai in ah lencipin, kawicipin khah loin, Jacob aw hong khah in, ci ahi ve. Vantung mi in maw, Jacob manlang ta hong khah mengmeng kinawh hi lai ahi ve. Jacob in bang ci, khah lo e ci, bang hang maw ci, khah lo e ci, bang hang maw, ku kei ci, bang hang maw, thupha khat nong piak teitei mateng. Sanggamte, ngaihsutna hoih i neih kul ding hi. Ngaihsutna hoih tawh lungtang lianpi i neih nak leh lawhcing ding hiang. Thupha nong piak kei le kong khah kei ding hi ci-in ah khah nuam vet lo, lencim ta si dongin khah loin zan thapai in kibuan ahih manin vantung min lel ci. Halleluiah. Na sia lua sa lo maw guai no? Vantung mi in Jacob lel hi ven. Tua ahih manin ah tuni-in ah vantung min lel ahih manin ah thupha kong piak loh phamawh hi. Nang pen Jacob mutpu, zuauhatpa. A ci le sai ve. Jacob pen mutpu, mut hauhau maw. Tua siksekna ciangah tua huih pia kimut dan ah mut hauhau. Jacob mutpu. Zuau genpa hi a, ahi zong tua pan a tu-in ah bang Israel kong laisak ding ci. Halleluiah, khut beng ni ei. Na bet dan khawng na lu khawng ci pei ziahziah ding e. Lungdam huai lua hi ven. Bang hang? Jacob in zo hi ven. Vantung min thupha pia hi ven. Tuni-in i phatnate, i biakpiaknate, i thungetnate in ah Pasian a zo hiam? Pasian a dingin ah santak a cing hiam? Lungkia lo phatphat, thu ngenngen. Ei teng mah kigengen leng, Sia Tuanpu pen khangual hi-in ah, amah khua sungah hong tam om lo-in ah sangkah pilna zongah hong buai zaw pian ahih manin ah, Zangkong sang hong ciah ciangah a Zangkong sangkah zaw deuh cih thunget pen, hong zingsang sia nai nga hong ngen vauvau se khuazang khempeuh zak deuh maw. Nasia taka lum giap a ngen ahih ciangah hong lawh ci ni. Tua thungetna tawh hong lawh in ah a ki-uk pah cih zong hi lo in ah. Sia Lang zong thu a gen ciang ahi ci-in a hiang et a nei a cih dan ah. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna pen i mai-ah a paisate mah a ki-en veve ahi ve. Thu deihtak a hong ngen in ah i upapa zong bel nasia veve hi, a sawmna khat bel ut vet lo hi. Zawh baih vet lo hi. A sawmna taktak lian bel kipia ngiat hi ci, i lungtang peuhpeuh leng kuaman tan nai lo lele. Siang gen leng, a taktakin gen ni ci leng, Sia Nang Pun gol le let hang zong hi lo, neu le bang a kha tha bek tawh a cih tawh bang kikaih zezen maw. Tua ahih manin ah i lungtang khempeuh tawh i piak nak leh zawh lah om lo in ah, tuni-in ah Pasian i lungsim khempeuh tawh i zon nak leh, Pasian gam i ngaih nak leh, Pasian gam om hi ci-in um a zong a Lai Siangtho tungtawnin ahi zongin, ahih kei leh i muh theih dingin ah Lai Siangtho, ahih kei leh i Khristian nuntakpihte zong en leng kingah lel ahi ve. Gentehna in tu laitakin ah ei UPC gamah ci ni ci leng, Sia Go Khua Nang ci ni, hong nusia in ah, Pasian gam a ding tuni ciang a sih dong in ah Pasian nasem paubanna nei lo si in ah, tun a tate Pasian thupha sang maw, a zite a tate, tun amau a tate bang tan sawm ong lo om lo maw. In ah tun USA khua khuasa in ah, cih dan hi in ah, deihtak a, citak tak a Sia Go Khua Nang bang en ni ci leng et theih ahi ve. Si dektak ahi ve. Nidang a Pasian na hong sep tungah en, i khua khawngah, i innsung khawngah a si maw ci a en zel maw. Tua zah khawm a Pasian a ding a, a lungtang mah pek ngeungau a hong kipia hi in ah, guai thupha bel a san ciang hampha veve maw, a tate khawng mi nuai om lo maw, pil veve. Ei khawng i kipilsak hang i suan ding om lo maw, Jesu lo buang maw, cih dan khat hi in ah. I thu bel hial pian leng ut tuak khut teh kong et dan maw. Khai guai, tu-in ah mawk om maimai nawn kei ni. Bangbang ahi zongin ah kipiakhia ni, kisukkhia ni. Halleluiah. Hei, tu-in ah lenggah tui zong bang ci a, a masa sang khum zaw. Amen. ZPC zong i din tun sang zong tu zong nuam tektek hi ve aw. Hi ve aw guai. A nop dan, Cingnu nong et dan zong tha ngah lua ing. Nop lua hi ven, kong kikhop ngei lo tuni Sani ni. Tun bel hun hong pia pahpah un ka cih nai lo, hong kikhawm zel ding e. Kikhawm zel ding e. Pasian gam mah i zon kul hi. Ci le sa hi ta leh na khempeuh ah i gim i tawl mah kul hi. Gim tawl loin a mawkna na kingah lo ahih manin, tunin Pasian gam mah a zong zoten mu hi. I zon zawh kei leh a maimai ei inn tual zang hang pai ding hi lo hi. Tua hi na van khua le tui suak ding, vangam mi hi ding cih pen guai na khan na ngaihsut ngeina vua le uthuai lua hi ven. Tua i tun nai lo bek zong i ngaihsut ciang leitungah i lungtang khauh a, i thahat a, patauh kinei lo a, khuazing nangawn zong kikihta vet lo hi. Bang hang den ciangah i tun nading i ngaihsut ciang cihna hi na. Pasian gam le dikna zong un, tua hi leh nate hong kipiak beh ding hi ci. Nate ciahciah na, tua nate pen bang hi ding hiam cih sut to lai leng sawt ding ahih manin ah Pasian na hau lua. Na cihte bang ci, ei Zopau pen tam lua, na cih pen na khempeuh hi maw. I ngaihsut dan a telsiam din, nang le nang na a la siam din Topan thupha pia ta hen. Pasian in ah na hau lua, vantung zong a mai ve. Vantung gam zong a mai ve. Leitung hauhna, tuipi mual le gawmte a mai ve, na khempeuh a mai manin ah Pasian gam le dikna zong le uh cin tua nate hong kipiak thuah ding hi ci ahih manin ah tuni in ah a beisa in ah bang i zong, ahih kei leh a bang, a beisa in ah bang cih ngimna in ah bang cih ciang a pai hiam ci in ah ei le ei zong i kisit zel a kul ding hi. I cianmai hi pen khat veivei medical check up khawng ei khawng in zong sang lo hi cianga i theih loh pipi khawnga i gil sung khawng a nana hi thei maw? I Khristian nuntakna zong ei le ei i medical check up dana ei le ei mah zong i kisitsi zel zong a kul mah hi. Tua mah kei ka dinmun hih ciang lian in ah hih ci-in om leng bang ci ciang ka hiam ci-in ah kitelsiam leng zong a hoih ding hi a. Van khua le tui, vantung khua mi i hih theihna dingin born again i suah loh a phamawh hi. I pianthak loh a phamawh hi. I pianthak kei leh Pasian a mi a sa dingin hong la lo ding ahih manin ah Pasian mi le sa, Pasian mi i hih theihna dingin i lungtang khempeuh pia ding hang a, i pumpi khempeuh zong a kilawm a kituakin mite mai-ah i hih theihna dingin tuni in ah hun nong piakna sungah bangmah note a dingin a manpha ta kei zongin ah born again cih ka nausong ka tawpna message dingin ah i thukhupna ah na suak loh phamawh hi. Gupkhiatna na ngah loh phamawh hi. Pasian tawh na kimuh loh phamawh hi. Pasian na tel loh phamawh hi. Tua ahih manin ah tuni a sanggamte aw, a kuamah khempeuh, pawlpi nu le pa kuamah khempeuh aw, Pasian gam, Pasian dikna pen zong in ah i zonna banah mailam sa Pasian koici leh thupha hong pia zaw ding a, koici leh a lungkim zaw ding a, Pasian koici leh mite tampi tak tawh Pasian min phatna lawhcing zaw ding hiam ci-in ah ngaihsun khawmin gel khawmin ah, mailamah tha za zel ni in ah khat le khat tha kipia zel ni cih hi phot ni in ah i tawpna la dingin ah nunlui liamsa ka ngel kik a, la la la, ka tu hai ci, la la la, kipahna gen seng lo ka nei Topa, a ci tua i vekpi in sa ziahziah ni le. Hiah tua lungsim takpi tawh sa ni maw? Tua la zong nasia takin a hih ngeingei hang a vuak pen khauh mahmah maw? La pen deihtakah a hi laklak napi in a ianga a nasep theihna pen bangmah lo zong om e. A ianga a vuak pen deihtakah i ci dan a pai hanga pen gam khat nangawn zong a phial tum lo ding om in ah. Tua la lungsim takpi tawh sakhawm ngeungeu leng ut hang ei. Maih khawng a kei sang a zang zaw ding om lai hia le. Nunlui liamsa ka gel zel a, ka phawk kik zel tual niam ka ni. Ka phu lel lui honpi le ci, ka tang zo dia ka tu din. Nunlui liamsa ka gel zel a, nunlui liamsa ka gel zel a, ka phawk kik zel tual niam ka ni. Ka phu lel lui honpi le ci, ka tang zo dia ka tu din. Kipahna gen seng lo ka nei Topa, na vualzawlna ka tang bangin. bangmah ahi lo zong, mi a simtak hi lo mah leng na honpi lum. Oh, hallelujah, amen, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Oh, hallelujah, amen. Topa nang kisam ung e, Jesu. Oh, hallelujah, for my side, Lord. Pana ka tan lai ni gualzawhna hi. Leivui panin na honpina a gualzo in a sang zaw sem a, sim zawh loh gualzawhna mu dia, na honpi zaw a lamdang lua. Kipahna khensat lo ka nei Topa, na gualzawhna ka tan vangin lai ni ka kipahna, ka hun lai ni gualzawhna. Van dai tui in na hong luan a, van dai tui in na hong luan a, ka lai ni gualzawhna. Ka neih hai ci tang khat lel zong a lehza in na hongsak ta. Kipahna gen seng lo. Kipahna gen seng lo ka nei. Hey, Zion, hallelujah. Oh, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Oh, hallelujah. Kha Siangtho aw, tuni-in ah ka nuntakna uh Topa nangmah ngaihsun ei, Jesu aw. Hallelujah, Topa. Nangmah ompihna kisam sung ei, Topa, nangmah lo in. Topa, nangmah. Kha Siangtho tawh kizomin a tuni-in ah na ut bang. Aw, thu ngenna kam tuam pau a lasa na ut bang Pasian in tuni-in ah Topa. Oh, hallelujah, Pasian maipha zong khawm ni. Hallelujah, la, la, la. Hey, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hey, hallelujah. Jesu, nangmah kong kisam. Oh, hallelujah, Jesu, Jesu, pai, pai, sa, lo. Oh, Kha Siangtho aw, tuni-in nangmah ngaihsun ei, Kha Siangtho aw. Nangmah vankhua le tuisuak ding, nangmah mi le sa dingin, nangmah tuuhuang sungah na tuute, Topa, Topa. Oh, kha ngah lote, gupna kitel lote, oh, lungsim thanemte, zawngkhalte, Topa, tuni-in ah. Hey, hallelujah, sai le ken na feel le ken. Oh, hallelujah. Zion. Oh, hallelujah. Oh, kha tawh thu ngen in, kha tawh tuni-in ah Pasian maipha zong khawm ni. Tuni-in ah Pasian mai na kizawh bangbangin, na suahtak bangbangin, Pasian adingin ah tuni-in ah na kim na pam en ken la. Tuni-in ah nang le nang Pasian maipha na zong in aw, tuni-in ah Kha Siangtho na lamdang nang sem ni, Kha Siangtho na. Hey, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nangmah nong ompih ciang Topa, nuam ei maw Topa Jesu aw. Hallelujah. Jesu aw, nangman tuni-in ah zong Topa na nasepnate musak in. Hallelujah, Topa na mai nuai-ah tuni-in khatvei ka lungsimte kong piakhia uh a, Topa na maipha kong zong a. Aw, nangmah kong nai uh hi, Kha Siangtho aw, tuni-in ah kote. Hallelujah, hong paisan ken la, nusia ken aw, Topa Jesu aw. Hallelujah. Oh, hallelujah. Nunlui liamsa ka gelkhia a, zawhna mu dia, na honpi zaw a lam. Aw Topa, Topa, ka khitui un nangmah zong Kei mu lo ei maw, Jesu. Oh, halleluiah. Jesu aw, tuni a Topa kote kiangah, oh, sa nei ken Topa. Na honpihna na lamdang e, Jesu aw. Na honpihna a lamdang e. Oh, halleluiah. Oh, micin tungah Kha Siangtho aw, tuni suahtakna. Halleluiah, Topa tawldamna, khamuanna pia na honpihna. Oh, amen. Kipahna khenseng lo ka nei Topa, na vualzawlna ka Topa. Kipahna ka vualzawl, leivui panin na honpihna. Leivui panin na honpihna. Na vualzawlna a sang zo se. Na honpih zo. Kipahna khenseng lo ka nei Topa, na vualzawlna ka Topa. I vekin a ki-ap ziahziah ni. Halleluiah, Topa Pasian. Halleluiah, Topa. I vekin a thungen in a ki-ap ni Topa, nong ompihnate kicing in a Topa, na tungah lungdamna kong ko hi Topa. Halleluiah. Oh, tuni in a Topa Kha Siangtho na sem a Topa, nong kithuahpihnate lungdamna kong ko hi Topa. Halleluiah, tuni a kigen thu khempeuh, kisala khempeuh na minthanna, na vangliatna hi ta hen, na gamzaina hi ta hen. Nong ompihnate hang lungdamna kong ko uh hi. Topa, mai ni Sani ni ciangin zong a lamdangin Topa na tate hong kithuahpih inla hong makaih zel ta in. Kal khat sung a sepsil bawl ding khempeuh zong gualzawhna daupaina hong pia in. Topa lungdam ung. Mai zing ciang mahmah in zong Topa biakpiaknate nuamtak nong kithuahpihna ding le tuni ciang nong ompihnate hang lungdamna kong ko uh hi. Halleluiah. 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 I Topa Jesu Pa Pasian kiang pan pai hi. A nopsakna ahi zongin, upna cihtakna ahi zongin, khamuanna ahi zongin, lei thupha van thuphate eite tungah le hong kikhawm thei lo pawlpi mi khempeuh tungah a thakin Jesu Khazih a min tawh hong om den ta hen.